Nah, halo semuanya, balik lagi bersama gue, Maknil. Nah, jadi di video kali ini gue seneng banget nih, yoi, karena gue dapet kiriman spesial lagi nih, yoi. Jadi ini gue dapet kiriman dari PDW Racing Knalpot, yoi. Gue dapet kiriman dari PDW Racing lagi nih, yang kemarin tuh ya kan udah ngirimin ya kan silencer sama leheran. Ternyata sekarang gue dikirimin lagi nih, yoi. Ini mantep banget ya kan, dikirimin dari Purbalingga cuy, yoi. Nih jadi gue udah penasaran juga nih ya kan, isinya nih apa sih, tiba-tiba gue dikirimin lagi nih sama si PDW Racing ya kan. Gue udah gak sabar nih ya kan, isinya apa. Yaudah yuk langsung aja kita buka isi dari kotak ini apa, kuy. Nah ini dia nih isi kotaknya, kita langsung buka aja ya kan, isinya nih apa nih, yoi. Jadi ini terjamin banget nih kalau beli dari PDW Racing, dijamin aman ya kan. Soalnya nih gue aja mau ngebukanya ribet cuy. Yoi, yang pertama ini dia nih dapat stiker PDW Racing, asik ya kan. Nah, taruh dulu. Yoi, dapat dua cuy, ternyata ada lagi. Jadi kalau yang satu buat ditempel di kamar, yang satu ditempel di motor, asik. Nah ini dia nih, yoi, jadi dapat leheran baru cuy, asik. Wah gokil nih bahannya, mantep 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 mantep. Ini dia nih barangnya, wih, leheran baru ya kan, alhamdulillah. Thank you banget buat PDW Racing nih udah ngirimin. Langsung aja nih kita lihat lebih jelasnya lagi leheran Knalpot Vario 125 LED. Nah ini dia nih leherannya nih, kita buka ya kan. Wah mantep banget men, masih baru banget ya kan. Wow, gokil full stainless nih cuy. Leherannya udah di las cacing juga nih. Mantep banget. Masih bau wangi cuy. Mantep. Ini di sini ada pernya, dapat pernya. Jadi tadi si kotaknya ada stiker dan si leheran ini nih. Yoi, mantep. Nah, jadi sekarang nih total leheran dari PDW Racing tuh ada dua. Ini dia nih silencernya gue pakai yang tipe gede kan, tipe longnya nih. Jadi suaranya tuh bikin adem ya kan. Nah, buat video lengkapnya ini ada di video yang ini nih. Nah, kalian nonton dulu nih yang ini tentang review si PDW yang versi longnya ini nih. Nah kalau kemarin kan gue dikirimin tuh ini sama ini ya kan. Nah sekarang nih baru lagi nih gue dapat leheran yang versi pendeknya nih, yoi. Kalau kemarin itu kan versi panjangnya ya kan. Nah sekarang nih versi pendek yang kemungkinan hasil suaranya bakalan lebih agak berisik ya kan. Ntar kita lihat aja nih, kita pasang di motor Vario 125 LED. Coba tes dulu dah dikit. Yoi, nanti kurang lebih bakalan kayak gini nih. Jadi makin ganteng ya kan, leherannya pendek, terus silencernya panjang, yoi. Jadi bikin penasaran ya kan suaranya kayak gimana. Yuk langsung aja kita pasang ya kan di motor Vario 125 LED. Baru ntar kita sekalian ngebahas tentang bahannya tuh gimana, harganya berapa, dan lainnya. Pokoknya ntar bakalan gue bahas. Yang penting kita pasang dulu ini di motor Vario 125 LED. Yuk langsung aja. Nah jadi ini leherannya udah gue lepas nih, udah nggak ada ininya ya kan, nggak ada knalpotnya. Nah sekarang kita tinggal pasang leheran dari si PDW Racingnya ini nih. Yoi, kita pasang dulu ya kan. Yuk kita pasang dulu yuk. Nah jadi ini leherannya udah selesai dipasang nih, bener-bener simple banget. Jadi dia model leherannya tuh dari situ ke sini, baru melengkung ke sini nih, dan langsung ke sini nih. Ini juga las cacing ya kan nih, mantep banget ya kan tuh, sampai belakang sampai atas sana. Terus juga tadi pemasangannya tuh simple banget. Gue menggunakan baut nomor 10 untuk di Vario nih ya kan, tuh tinggal puter udah deh selesai, simple banget ya kan, nggak ribet banget loh. Gue masang nih tadi cuma berapa menit nih, nggak nyampe 2 menit udah kelar ya kan. Jadi bener-bener simple banget nih leherannya, tinggal plug and play. Yaudah nih karena leheran udah selesai dipasang, kita tinggal pasang si silencer PDW Racingnya. Nah jadi sekarang udah selesai dipasang nih di motor Vario 125 LED nih leherannya nih. Nah jadi nih leherannya seperti yang tadi gue bilang itu simple banget, dari situ ke sini, ini dan ke sini nih, yoi. Jadi ini sekarang versi lebih pendeknya ya kan. Looknya juga kalau dari jauh, yoi, jadi lebih ganteng ya kan. Yoi. Nah terus habis itu jadi di sini bahan leherannya ini bener-bener full stainless nih, yoi, dari
ujung dalam sana sampai sini nih bener-bener stainless, terus ditambah silencernya juga nih, dan bahan silencernya juga full stainless nih. Yoi, knalpot yang versi kapsul ya kan, versi kapsul atau versi long yang panjang nih, yang adem, ditambah leherannya ini. Jadi ini leherannya juga lasnya nih, mulai dari lasnya itu bagus banget ya kan, rapi banget nih tuh detailnya, di dalam rapi banget. Jadi di sini ada sambungan lagi nih ya kan nih, sambungan lagi, ada sambungan baru ke sini. Jadi menggunakan 3 pair juga nih. Jadi ini tampilan dari belakang, ini tampilan dari sampingnya. Yoi, ini tampilan dari bagian depan, tampilan dari bagian belakangnya. Wah mantep cuy, lebih ganteng ya kan. Kalau kemarin agak panjang, sekarang lebih pendek, jadi kayak lebih kelihatan lebih minimalis. Nah terus ini gua klemnya juga pakai yang karet, terus disambungin ke bawah nih, jadi nggak begitu nggak begitu mengganggu lah. Tadinya gue pengen ke atas, tapi biar looknya juga semakin lebih di sini lebih kelihatan lebih polos, jadinya gua gantungin ke bawah aja. Jadi di bagian atas menurut gue lebih simple ya kan, dibandingkan dia menggantungnya ke atas, jadi lebih baik ke bawah aja. Yang paling gue demen nih ya, dari ngeliat silencer ini terus ngeliat leherannya itu yang cacing ini nih, yoi mantep banget ya kan, keren deh nih PDW Racing. Nah jadi buat bahannya sendiri itu leherannya itu bener-bener full stainless ya cuy. Wah gokil banget sih, jadi bener-bener dari ujung sampai ke ujung itu leherannya full stainless ya. Nah jadi si PDW Racing ini juga memiliki 2 tipe ya kan, jadi ada yang semi stainless dan full stainless. Nah buat kalian yang misal pengen gua nggak pengen full stainless, pengen yang semi aja, nah itu juga bisa. Sedangkan buat kalian yang pengen bener-bener leherannya full stainless, kalian juga bisa order yang full stainless. Nah untuk harga lebih jelasnya kalian bisa langsung cek aja list harga berikut ini yang full stainless dan semi stainless. Nah itu dia harganya, kalian bisa cek sendiri. Jadi buat kalian yang dari mau motor matic, motor bebek, ataupun motor sport, ataupun motor 2,5 cc atau motor lainnya, itu tenang aja, PDW Racing itu bisa nge-custom seluruh motor kalian. Jadi bisa kalian mau knalpot yang mau adem kayak mau berisik kayak, tenang aja, kalian langsung kontak aja si PDW Racing dan bilang aja mau knalpot yang berisik, adem, atau yang lainnya. Kalian juga bisa order misal leherannya mau panjang, mau pendek, terserah. Jadi di PDW Racing tuh bener-bener bisa semuanya. Nah selain itu cara ordernya itu gimana sih kalau di PDW Racing? Nah berikut adalah tata cara ordernya di PDW Racing. Nah yang pertama, kalian tinggal klik link WA di bio tuh, WA bionya si PDW Racing. Terus habis itu chat mau order yang mana tuh ya kan. Jika barang ready langsung isi formulirnya. Nah formulir nama, alamat lengkap, dan nomor telepon. Terus habis itu melakukan pembayaran transfer bank ya kan, banknya atas nama dia, dan melakukan pembayaran di bawah jam 12 akan dikirim hari itu juga tuh. Misal kalian udah transfer jam 10 pagi ya kan, nah hari itu juga bakalan dikirim, jadi biar cepet sampainya juga. Pembayaran di atas jam 12 akan dikirim besoknya. Misal kalian bayar jam 3 sore ya bakalan dikirim besoknya ya kan. Hari Minggu tidak ada pengiriman. Oh, jadi pengiriman di PDW Racing itu mulai dari hari Senin sampai dengan hari Sabtu tuh. Nah itu adalah tata cara ordernya. Nah kalau tata cara pre-order gimana sih? Misal barangnya belum ready terus mau PO dulu, misal mau dikerjain nunggu sampai 3 hari atau beberapa hari. Nah berikut adalah tata cara pre-ordernya. PO dilakukan jika mau order tetapi barang kosong atau tidak ready. Itu tenang aja, misal walaupun barangnya lagi kosong atau tidak ready, si PDW Racing bakalan ngebuatin juga kok. Yang pertama itu adalah membayar DP sebesar 50% dari harganya. Misal harga knalpotnya itu 800.000, ya kalian bayar 400.000 dulu baru dikerjain. Lalu pesanan diproses atau knalpot dibuat selama 2-3 hari. No ya kan cepet banget ya kan, 2-3 hari tergantung dari antriannya ya kan. Waktu kemarin itu gue mesen cuma 2 hari doang dikirimin, dia bilang bro ini knalpotnya mau dibuatin, tiba-tiba baru seling 2 hari knalpotnya udah jadi. Bener-bener cepet ya kan. Terus jika barang sudah jadi maka dilakukan pelunasan plus ongkir. Nah jadi ntar si PDW Racing bakalan ngekontak kalian nih, bro barangnya udah jadi nih, difotoin, habis itu baru kalian tinggal transfer sisanya. Jadi misalkan pas DP itu transfer 400, kurang yang 400 lagi, kalian kalau barang udah selesai tinggal transfer 400 ya lagi. Jadi udah lunas, baru deh barang itu siap dikirim ke alamat kalian masing-masing. Nah misal kalau kalian juga pengen order yang versi pendeknya nih, kayak yang barusan di motor Vario gua itu bakalan dikirim
dikirim yang full stainless tuh. Jadi kalau misal kalian mau yang semi bakalan dikirim yang versi panjangnya. Kalau mau yang full stainless bakalan dikirim yang versi pendeknya kayak gitu. Yaudah yuk langsung aja kita cek sound dari suara leheran pendek plus silencer PDW Racing ini. Yuk langsung aja kita cek suaranya kayak gimana. Nah ini kita deketin lagi suaranya lebih detail kayak gitu. Lagi biar dikit ya kan. Missing someone with all your own. Missing someone with how much you miss it, and you miss it. Nah gimana nih suaranya menurut kalian? Kalau menurut gue nih suaranya bener-bener adem banget ya kan tadi. Bener-bener menurut gue nih ramah lingkungan banget kok. Buat di komplek, buat masuk gang ya kan, buat sehari-hari, buat di jalan raya ya kan. Kalau yang versi leherannya panjang itu lebih adem, tapi ini gue lebih suka agak berisik tapi adem juga men. Oh iya, jadi si PDW Racing juga baru ngeluarin versi silencer pendek yang titanium look. Yoi, kayak gimana tuh versinya? Terus juga kalian misal penasaran model-model titanium look ya kan, langsung aja cek di IG-nya, di Instagramnya PDW_Racing Exhaust nih. Kalian tinggal cek aja di sini cara ordernya juga. Kalian tinggal follow aja IG-nya. Pokoknya kalian tinggal follow, terus juga di situ bakalan ada tutorial, bakalan ada barangnya. Pokoknya lengkap deh di situ. Nah, jadi pengalaman gue selama menggunakan knalpot PDW Racing itu bagaimana? Menurut gue bener-bener enak banget ya kan. Yang pertama gue paling suka adalah suaranya tuh bener-bener adem, jadi ramah lingkungan banget. Kalau gue lagi lewat gang-gang atau lewat komplek itu juga aman ya kan, nggak begitu berisik banget. Kalau gue pakai knalpot ProLiner kan kayak agak mengganggu gitu kan. Soalnya kalau mau lewat gang atau lewat komplek itu agak berisik banget ya kan. Nah kalau pakai si PDW Racing itu bener-bener nyaman ya kan, nggak begitu berisik banget, adem. Kalaupun di jalan raya juga enak banget, suaranya tuh bener-bener adem banget. Itu yang paling gue sukain dari PDW Racing kalau yang menggunakan versi yang longnya atau versi yang panjang itu. So buat kalian nih yang lagi nyari knalpot racing terus kalian bingung mau beli yang apa, terus yang cocok buat motor kalian, apalagi buat motor matic ya kan, yaudah kalian langsung aja order di PDW Racing Exhaust karena harganya udah murah, terus kualitasnya mantep ya kan. Kurang apa lagi coba PDW kan. Terus juga versinya ada banyak banget. Terus kalau kalian mau custom juga bisa di PDW Racing. Kalian tinggal kontak aja si PDW, terus tinggal bilang mau yang kayak gimana, bakalan dibuatin kok sama si PDW Racing. Yaudah mungkin segitu saja video dari gua. Thank you banget untuk PDW Racing Exhaust sudah ngirimin lagi barang ke gua. Thank you banget nih PDW Racing ya kan. Yaudah mungkin video gue semoga bermanfaat untuk kalian, dan jangan lupa untuk like, comment, dan subscribe. See you guys.